bualu buanyi, musambe bua bualu buanyi, mufuile bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi, mufuile bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi. Yezu mufuile bua bualu buanyi, mubike bua bualu buanyi, mubande bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi, mubande bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi. Yezu muledibue bua bualu buanyi, musame bua bualu buanyi, mufuile bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi, mufuile bua bualu buanyi, Yezu mfumu wanyi, Yezu mubike bua bualu buanyi, mubande bua bualu buanyi, musame mu diulu muamua, Yezu mfumu wanyi, musame mu diulu muamua, Yezu mfumu wanyi. Mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Spiritu Munsantu. Amen. Luse lua Mfumu wetu Yezu Kristo, dinanga dia Mvidi Mukulu Tatu ne mapa a kudi Spiritu Munsantu bikale nenu bonso. Ikala kabidi nebe. Bana betu, mu dituku dia lelu tudi badisangishe pa muaba mule bua kuvuluka bana betu badi batushiye bapingane kua mulopo Maweja. Tudi tuvuluka lufu lua muanetu Gilbert Ntambwe wa Shambuyi Bulanda ne muanetu Lucie Mbuyi Mfuamba, bonso babidi bafue kuetu ku Kasai, umue mushiye bana banayi, mukuabu mushiye bana batanu. Lufu nlupeta panu, lufu mmuaba utuikala ne bua kuya bonso. Tudi tusambila lelu tubashiye mu bianza bia Mvidi Mukulu, yeye uvua mutupeshe bana betu aba, abakidile kabidi mu bupole muende. Pa nanku bana betu, kumpala kua kutuadija misa eu wa kujingila bana betu aba bupole mua Mvidi Mukulu mu kala kakomba, tutondayi mibi yetu bua tumone mua kulambula mulambu munsantu eu biakane. Ndi ntondela Mvidi Mukulu muena bukole bonso ne nuenu bana betu se, ndi muenze bibi ku meji, ku miaku, ku dienza malu ne ku dibenga kuenza makuabu. Ndi ne bualu, ndi ne bualu, ndi ne bualu butambe bunene. Ke pandi ndomba kudi Mariya Munsanto, Virgo wa kashidi, kudi banjelo ne bansantu bonso, ne kunudi nuenu bana betu se, nungakuile kudi Mfumu Mvidi Mukulu wetu. Mvidi Mukulu wa ngulu yonso atufuile luse, ajimije mibi yetu, atufikishe ku muoyo wa kashidi. Amen. Mfumu utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Kristo utufuile luse. Kristo utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Mfumu utufuile luse. Tusambile. Tu nous as montré, Seigneur, la force de ton amour quand ton Fils voulut souffrir pour nous jusqu'à mourir sur une croix. Aujourd'hui, nous comptons encore sur ta tendresse et ta puissance. Accorde à tes serviteurs, Gilbert Ntambwe Bulanda et ta servante Lucie Mbouyi Mfwamba, notre frère et notre sœur, de partager la victoire du Christ sur la mort. Et de communier à sa vie de ressuscité. Lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Nous allons écouter tudi tuteleja mabala abidi a mu mikanda minsantu. Dibala dia kumpala tudi tubala mu mukanda wa Meji, tshitupa tshinayi, kanungu ka muanda muteketa too ne kanungu ka dikumi ne tshitema. Muntu muakane nansha yeye mufue kayi muanji kukumbaja bidimu bia bungi, udi upeta dikisha. Lumu lua muntu mununu kaluena ku bungi bua matuku, nansha ku bungi bua bidimu. Lungenyi lua muntu ke yende nsuki mitoke, nsombelu wende mulenga ke biende bidimu. Muntu muakane uvua mulengele Mvidi Mukulu, Mvidi Mukulu kumunanga, kumumbushaye munkatshi mua benji ba malu mabi muvuaye musombe. Mvidi Mukulu uvua mumumbushe bua bantu babi kabanyangi lungenyi luende. Bena didinga kabakudimunyi muoyo wende, bualu bubi budi ne bukole bua kudimbakaja malu mempe, Bijingajinga bidi ne bukole bua kunyanga lungenyi luimpe. Bana betu, eu ke muaku wa Mfumu. Tudi tuanyisha. Aleluya, aleluya. Mfumu udi muoyo, udi bulelela, udi njila. Mfumu ikale nenu. Ikala kabidi nebe. Dikobola dia mukenji mulenga wa Yezu mulapa bu mudiwo mufunda kudi Yowanese. Yesu Kristo atumbe. Yesu mumane kuamba nanku, e kutungunuka ne kuamba se, Tatu, bauvua mumpeshe ndi musue ne bikale nanyi muaba ungikala meme, bua bamone lumu luuvua mumpeshe, bualu ukavua munange kuyi muanji kufuka, munange kuyi muanji kufuka buloba. Tatu mulenga, bena panu ki mbakumanye, kadi meme ndi mukumanye, kabidi bobo mbamanye ne wewe udi muntume. Mvua mubamanyishe dina diebe, ne mbamanyishe dina diebe kabidi, bua dinanga diudi munange dikale mu muoyo wabu, meme kabidi ngikale mu muoyo wabu. Bana betu, eyi ke miaku ya Mfumu, tudi tuyanyisha. Bana betu, misa wa lelu mu Mfumu nuambile ndi mfuka miseu pamue ne mon pere Justin udi nanyi mpindieu. Yeye uvua mutuadije malonga tshikondo tshimue ne Gilbert Ntambu ku Kananga. Pavua muanetu Gilbert ukengela bua kubuela mu tshisumbu tshia ba mon pere ba scout, bavua ne mon pere Justin udi wenza mpindieu mudimu ku ditunga dia Mongolie. Lufu ludi lutukuate lelu lua bana betu babidi aba, muanetu Gilbert Ntambwe wa Bulanda ne muanetu Lucie Mbuyi Mfuamba, ludi lutupesha kanyinganyinga kavule. Kadi tudi tuitaba lufu elu mu muoyo wa ditaba. Lufu ndupeta panu. Lelu tudi basue kuvuluka bana betu aba ne muoyo wa ditaba. Lufu lua diese lua muabi mutubu bamba kuetu lulu kuangata bana betu babidi aba batshidi ne bukole ne bunsonga bonso. Gilbert Ntambwe uvua mulela mu matuku 24 a ngondu muibidi mu tshidimu tshia 1660, mumue se mupete bidimu 40 kumpala kua kupingana kua Mufuki. Yeye muikale bu mukulu wa bantu, muanabute, lelu uyaye ushiya baledi bende, ushiya muena kuende, ushiya kabidi ne bana bende banayi. Tudi ne kanyinganyinga bua lufu elu, kadi tudi anu ne muoyo mukole ne ditekemena dia se, Mfumu Mvidi Mukulu yeye uvua mutupeshe Gilbert Ntambwe, uvua mutupeshe Lucie Mbuyi wa Mfuamba, neabakidile bonso kabidi mu kala kakomba kende. Gilbert wetu, bavua bakutangila bavua anu bamona bu misangu yonso uvua utua mimuemue, mpala uleja tuseku bua bukitu ne muoyo wa disanka. Lelu wayi mu tshina ne buana bonso bena mulongo nebe batshidi benda panu. Kubajanyi kakutu kutuma muenji mukenji kayebe wa kudiyila. Buloba bua muloku mufuki. Buloba bua bankambua betu bukuakidile. Tuetu bonso badi basambila lelu basangile ku muaba mule ku ditunga dia Japon, badi ku ditunga dia Belgique ne badi ku Congo, tudi anu ne mitshima yetu mituma kua Mulopo Maweja. Waye bimpe dijinde ntunga mulongo muanabute mulume wa tatu Shambuyi Bulanda. Mulopo wetu akufuile luse bua mpekatu yebe ne bilema biebe, avuluke se wewe uvua pebe kangimba kanene mu nzubu wa bena kuitabuja. Mu tshikondo tshinankatambula ntambu yanyi ya bunsaserdose, wewe kulua kuimba misambu ku bunkonde wa manyi ne kua tshikele wa tshibuabua mu misa yanyi ya ntuadijilu. Lelu ndi musue bua se kafukile muena bantu akuakidile ne akupeshe bupole ne dikisha mu nzubu muende. Nansha bua muanetu Lucie Mbuyi Mfuamba udi pende utushiya lelu ushiya ne bana batanu, ushiya diku diende, mama wende uvua mutushiye mu ngondo muibidi wa tshidimu etshi, uye mupingane pende kua Mulopo Maweji. Kanyinganyinga kadi ka bungi mu meku enu bonso babidi, nudi bashiye tshina tshinene tshidi muntu mukuabu kayi mua kuuja. Lelu Mulopo Maweja anuakidile mu kala kakomba kende. Bushiwa lufu nlupeta panu, lufu lutuindile bonso, lufu kamana ngenyi, lufu ludiadia bakole, ludiadia bana, lufu lulonda too ne bana ba mu maboko. Lelu tshietu nkuela Mvidi Mukulu tuasakidila bua matuku anuvua bapitshishe panu apa. Umue Gilbert bidimu 40 mbikese, nansha muanetu Lucie Mbuyi Mfuamba mufue pende ne buana bonso. Kadi ku mesu kua Mufuki bidimu ebi mbikumbane ku mesu ende. Tudi anu tumuela tuasakidila. Badi bashale panu, tushalayi petu batabale, bualu katuena bamanye diba dikala Muena Kulu mua kutubikila. Bonso nulame muoyi mukole, nulame ditaba dienu. Mfumu Mvidi Mukulu wetu neatungunuke ne kusamba ne kulama bana ba nshiya badi bashale. Mfumu ikale nenu. Ikala kabidi nebe. Je vais essayer de. Je vais voir s'il y en a qui sont pas toujours éteints. Bulenga bua tatu wanyi. Nansha mutudi mu tshinyongopelu, misa eu tudi tumuenza mu ne muoyo wa ditaba. Ke bualu kayi tudi basue bua se tuanji kutonda ditaba dietu kumpala kua kutungunuka. Ndi ngitaba Mvidi Mukulu umue, Tatu wa ngulu yonso, Mufuki wa diulu ne wa buloba, wa bidi bimueka ne wa bikena bimueka. Ndi ngitaba ne Mfumu umue, Yezu Kristo, Muana mulela umue wa Mvidi Mukulu, mulela kudi Tatu kumpala kua bidimu bionso. Mvidi Mukulu wa Mvidi Mukulu, butoke bua butoke, Mvidi Mukulu mulela wa Mvidi Mukulu mulela, mulela kena mufuka, udi wa momumue ne Tatu, bionso mbipatukile kudiye. Wakatuluka mu diulu bualu buetu tuetu bantu ne bualu bua lupandu luetu. Wakangata mubidi ku bukole bua Spiritu Munsanto munda mua Mariya Virgo e kudienzaye muntu. Wakapopeshibua pa nkuruse anu bualu buetu kabidi. Wakumvua bisama pa Ponsio Pilato, wakajikibua. Wakabika ku lufu dituku disatu, muvua muambe mikanda minsanto. Wakabanda mu diulu, mudiye musombe ku dia bukole dia Tatu. Neapingane ne lumu bua kulumbuluisha ba muoyo ne bafue. Buende bumfumu kabuena ndekelu. Ndi ngitaba Spiritu Munsanto, Mfumu mupanganyi wa muoyo, mufume kudi Tatu ne Muana, yeye mutudi bakukui, mudibo bakukuila, basamuna kabidi pamue ne Tatu ne Muana. Yeye nguvua muakule mukana mua baprofeta. Ndi ngitaba ne Ekeleziya umue munsanto wa bantu bonso wa bapostolo. Ndi ntonda ditaba dia batismo umue wa dijimija dia mpekato. Ndi ngitaba dibika dia bafue kabidi ne muoyo wa kashidi. Amen. Mu misa emu dilomba dietu didi anu dimua dia se Mvidi Mukulu wa ngulu yonso akidile bafue betu aba Gilbert Ntambue Bulanda ne Lucie Mbuyi Mfuamba mu kala kakomba kende ne alame meku onso adi mashale kunyima nangananga bena bana babu badi bashale banshiya. Mukalenge wa kulu yeye mulami wa bana banshiya ne bakamba amone mua kubasamba ne kubakuila. Tudi tungunuka misa ne mulambu munsantu. Udi munene Mfumu, wewe Mfumu Mvidi Mukulu muena bionso, bualu diampa ditudi tukulambula edi ndipeta ku bulenga buebe, dipatuke mu buloba ku mudimu wa bianza bia bantu, mpindieu nedienze tshiakudia tshia muoyo wetu. Tuanyishe Mfumu Mvidi Mukulu kashidi. Udi munene wewe, Mfumu Mvidi Mukulu muena bionso, bualu mvinyo itudi tukulambula eyi, mmupeta ku bulenga buebe, mupatuke ku mutshi wa mvinyo, ku mudimu wa bianza bia bantu, mpindiewu neenze tshiakunua tshia muoyo wetu. Tuanyishe Mfumu Mvidi Mukulu kashidi. Seigneur, que notre sacrifice de ce jour puisse trouver grâce devant toi. Lave-moi, Seigneur, de mes péchés et purifie-moi. Sambilayi bana betu bua mulambu wetu lenu eu bawanyishe kudi Mfumu Mvidi Mukulu Tatu wa ngulu yonso. Mfumu anyishe mulambu wa ku bianza biebe bua butumbi ne lumu lua dina diende, bua diakalenga dietu ne dia Ekeleziya wende mujima. Dieu de puissance et de miséricorde, par le sang du Christ offert en cette Eucharistie, efface les péchés de tes serviteurs. Gilbert Ntambwe Bulanda et Lucie Mbuyi Mfwamba. Que ta douce pitié purifie encore celle et celui que tu as fait passer par les eaux du baptême. Nous le demandons par Jésus le Christ et notre Seigneur. Amen. Mfumu ikale nenu. Ikala kabidi nebe. Tutumayi mioyo kulu. Tukaji nayi kudi Mfumu. Tuanyishayi Mfumu Mvidi Mukulu wetu. Nangu Amu nanku ke biakane. Bushuwa bidi biakane bidi bilenga. Kabidi ke tshidi kuenza bua lupandu luetu. Nkukuanyisha diba dionso ne miaba yonso, wewe Mfumu Tatu wa tshijila, Mvidi Mukulu wa ngulu yonso ne wa kashidi. Mikombo wa kale o nkayende mudifuke, kakuakaji kafu nansha bidimu biapita lukama. Mulopo mutambe lufu, mutambe buanga, mutambe nkuba, mutambe ne mupongo. Tatu muena bantu, munda mua Muanebe Yesu Mupandishi, ke mudi ditekemena dia dibika dia basangale ditukenkela, bualu bua kutulama ku dibungama dia pa lufu ludi lutuindila, lufu kamana ngenyi ludiadia bakole ludia batekete, lulondakaja ne bana ba mu maboko. Udi utukolesha ku muoyo ne dilaya dia se, kanuakufua kashidi. Eyowa, Tatu, wewe mututungulu wa kapoleshi mabeji, ufuafua ne ende mamulamate. Bua bakulamatshi bebe, muoyo wabu ki mmubutuke to, udi amu muandamuke mpala. Padi nzubu wa panu uupuka, badi bapeta disomba dikuabu dia kashidi mu diulu. Pa nanku, Tatu, wewe mukulu ukena kujana, tudi tusangisha ne bena mu diulu bonso, tuimba musambu wa lumu luebe, tuamba amu kuamba se, Munsanto, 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 Mfumu Mvidi Mukulu, Mfumu mulopo wa biluilu, lumu luebe ndutue mulu, lutue panshi. Hosana ne mu diulu. Mukenji wa Mfumu wetu atumbe. Hosana ne mu diulu. Bushuwa wewe udi munsanto, bualu udi mpokolo wa bunsantu bonso. Mfumu, tudi tukulomba ne, Lengeja milambu eyi, uyipumuine spiritu webe, ituandamukile mubidi ne mashi a Yezu Kristo Mfumu wetu. Yeye muine, pa diba diende dia kudifila ku bisama, wakangata diampa, kuanyishaye dianyisha, kutshibula e kupa balongi bende ne, Angatayi, nudie bonso. Bualu etshi mmubidi wanyi mufila bualu buenu. Kunyima kua didia, kuangataye kabidi muomumue ne dikopo. Kuanyishaye tshiakabidi e kupa balongi bende ne, Angatayi, nunue bonso, bualu etshi ndikopo dia mashi anyi a tshiovo tshipiatshipia tshia kashidi, apueka bualu buenu ne bua ba bungi bua dijimija dia mpekatu. Ikalayi nuenza nanku bua kumvuluka. Bana betu, ebu mbualu bua ditaba. Mfumu, tudi tumanyisha lufu luebe, tutonda ditaba dia dibika diebe ne diba diwapingana. Nanku tudi tuvuluka lufu ne dibika dia Muanebe, tukulambula diampa dia muoyo ne dikopo dia lupandu, bua kukuanyisha wewe paudi muitabe bua tuimane ku mesu kuebe tukusadile. Tudi tukusengelela se. Patudi tuangata mubidi ne mashi a Kristo, Spiritu Munsantu atupe diumvuangana, tuenze tshintu tshimue. Mfumu, vuluka Ekleziya webe udi mumuangalake pa buloba bujima, umushindike mu dinanga pamue ne Papa wetu François ne Muepiskopo wetu Tharcisse ne basadidi bonso ba tshisa tshiebe. Vuluka Gilbert Ntambwe Bulanda ne Lucy Mbuyi Mfuamba baudi mubikile kuudi bua pavobo bapete batismo mu lufu lua Muanebe, akaja bua basangile pamue nende mu dibika dia kashidi. Vuluka kabidi ne bana betu bakuabu bakadi batushiye, bafue ne ditekemena dia dibika, ne bantu bonso bakadi bashiye panu ubakidile mu bupole muebe. Ne tuetu bine bonso tudi tukulomba se, luse luebe, anyisha bua kutubueje petu mu lukongo lua Maria Virgo Munsantu, Mamu wa Mvidi Mukulu, ne bapostolo ne bansantu bonso bavua bakulamate panu, tupete muoyo wa kashidi tukuambike lumu, bualu bua Muanebe musuibue, Mfumu wetu Yezu Kilisto. Par lui, avec lui et en lui, à toi, Dieu le Père Tout-Puissant, dans l'unité du Saint-Esprit, tout honneur et toute gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Bana betu, bu mudi Mupandishi mutufundile kabidi mutuleje ne tshilejelu tshiende, bana betu bakadi batushiye aba, Gilbert Ntambwe ne Lucy Mbuyo Mfuama, bonso bu bena kuitabuja bavua basambila disambila edi diakatulongesha Mfumu wetu Yezu Kristo. Tudi tudisangisha pamue nabu bua kusambila kabidi popamue ne miaku mitushila kudi Yezu Kristo. Tatu wetu udi mu diulu, dina diebe ditumbe, fikishaku bumfumu buebe kutudi, biudi musue bienzeke pa buloba bu mudibio bienzeka mu diulu. Utupe lelu tshiakudia tshia matuku onso, utulekele mabanza etu bu mutudi balekele badi ne etu. Kutufidi mu ditetshibua, apo utufule ku bubi. Mfumu, tudi tukulomba, utufule ku bubi bonso. Bua bulenga buebe, utuambike bupole mu matuku atudi nawu panshi. Ku dituambuluisha diebe dia luse, tupanduke kashidi ku mpekato, tupete ditalala. Nyewu tudi bindile ne disanka divua dia Mupandishi wetu Yezu Kilisto. Bualu wewe udi ne bumfumu, muena bukole ne lumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Mfumu Yezu Kilisto, uvua muambile bapostolo bebe ne, Ndi nushila bupole, ndi nupa bupole buanyi. Kutangidi mibi yetu, kutangidi mibi ya Gilbert Ntambwe ne ya Lucie Mbuyi Mfuamba, kadi tangila amu ditaba dia Ekeleziya webe. Ku disua diebe anyisha Umupe bupole, umuenze tshintu tshimue, wewe udi ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Bupole bua Mfumu buikale nenu kashidi. Buikala kabidi nebe. Muana wa mukoko wa Mvidi Mukulu, mujimiji wa mpekatu ya bantu, utufuile luse. Muana wa mukoko wa Mvidi Mukulu, mujimiji wa mpekatu ya bantu, utufuile luse. Muana wa mukoko wa Mvidi Mukulu, mujimiji wa mpekatu ya bantu, utupe bupole. Ba diakalenga mbadi babikidibua ku didia dia Muana wa Mukoko. Monayi Muana wa Mukoko wa Mvidi Mukulu, Yezu Kilisto, mujimiji wa mpekatu ya bantu. Mfumu, tshiena muakanyine bua ubuele munda muanyi, amba anu muaku umue, anyima wanyi neapande. Mubidi ne mashi a Kilisto bitupeteshe muoyo wa kashidi. Amen. Misambu ya musangelo kumikomwa kaloame. Misambu ya musangelo kumikomwa kaloame. Tusambile. Nous avons communié, Seigneur, au sacrement de ton Fils, mort pour nous, ressuscité dans la gloire, et nous te supplions pour que tes serviteurs, Gilbert Ntambwe Boulanda et Lucie Mfwamba, fait que purifiés dans la Pâque du Christ, ils aient en partage la gloire des élus quand tu viendras, quand viendra l'heure de la résurrection. Nous le demandons par Jésus, le Christ est notre Seigneur. Amen. Tudi tujikija disambila dietu mpindieu pamue ne dibenesha. Tudi tutungunuka ne kusambidila badi batushiye. Katuakupua muoyo bilenga bituenzela kudi Gilbert Ntambwe pamue ne Lucie Mbuyi Mfwamba. Papa Gilbert mumpeshe dina kukadi kuenze ngondo umue ne matuku ndambu. Mu annonce nkayende nouvelle eu wa se udi mulu muananyi. Biudi mpeshe disanka dia bungi bua ne musangu kumpala tulu kumunangana nende bualu nkatshia mu tshidimu tshia 2010 katuvua bamunangana nende kabidi. Me ungambile lumu lua disanka elu kunyima kua matuku bamubikila kukala kakomba ka maweji. Tudi tutungunuka ne kumuteka mu bianza bia Mvidi Mukulu amuakidile. Muanetu Lucie Mbuyi Mfwamba mutushiye pende anu kusama kua matuku makese ushiya bana batanu. Tudi tumuteka mu bianza bia Mvidi Mukulu. Kumpala kuende mama uvua mutushiye mu ngondo muibidi. Tshinyongo pelu etshi tshidi anu netu. Ke bualu kayi tudi tukolesha muoyo, tulombelangana kabidi anu mu masambila. Bonso nukoleshe muoyo, Mfumu Mvidi Mukulu wetu kakunushiya to. Ma soeur Nicole, kolesha muoyo, Mfumu Mvidi Mukulu yeye nkayende musambi wa bantu ngudi mumanye mua kukusamba. Famille mujima tudi tunusambidila bua Mvidi Mukulu anuambuluishe. Comme je l'ai dit au début de la messe, mon père utudi nende ke uvua batuadije ensemble ne Gilbert Ntambwe mu Kananga muvuabu batuadije malonga bua kubuela mu tshisumbu tshia ba mon père betu. Padi pende mupete lumu lua lufu lua papa Gilbert Ntambwe bia kumusama ku muoyo bikole, ke bualu kayi wa kujinga bua se tusambile nende munda mua misa wa lelu. Mfumu ikale nenu. Ikala kabidi nebe. Mvidi Mukulu wa ngulu yonso anubeneshe ne anulame, Tatu, Muana ne Spiritu Munsanto. Amen. Misa wa lelu wa kujika, tuyayi bonso basangale mu dina dia Mfumu. Nenkuanyishe, nenkutumbishe.